Dai ni hti na a matu a kabu gara ai shiga gaw, Mahte laika daw kaba 1, daw kaji 1 kaw na 16 hte 18 kaw na 23. Mesia ngu ai Hkristu shagai wa ai lam ning rai nga ai. Shi a kanu Maria gaw Yawsep mahtan da sai rai timung, shan rau grai n nga yang, Chyoi pra ai Wenyi a atsam hte na um na sin rai wa sai. Shi a madu wa Yawsep gaw dingman ai wa rai nga ai hte maren, shi hpe masha ni a man e kaya n hkrum shangun mayu ai majaw, shi hpe lagyim jahka kau na maw nga ai. Shi dai hku galaw na maw nga yang, yu u, Madu a lamu kasa langai mi shi hpe yup mang hta dan pru nna, Dawi a kasha Yawsep e, na madu jan Maria hpe na nta de woi la na hkum hkrit u. Shi a hkrit tung na ma gaw, Chyoi pra ai Wenyi a atsam hte na um na sin byin wa ai rai nga ai. Shi gaw shadang sha shangai na ra ai. Shi hpe Yesu ngu nna shamying ya lu na ndai. Hpa majaw nga yang, shi gaw shi a amyu masha ni hpe shanhte a shahprit mara ni kaw nna hkye hkrang la na rai nga ai, ngu tsun ai. Ndai byin wa ai lam yawng gaw, myihtoi a n-gup ga hte Madu tau tsun da ai lam dik wa na matu rai nga ai. Dai ni gaw nawku hpung kaw nna, Chyoi pra ai Nu Maria a shangai wa ai poi nhtoi shani ngu masat ya sai rai nga ai. Hkristu hta tsawra ai nu wa hpunau ni, dai na Madu a kabu gara ai shiga chyum mungga hpe hti sumru yu ga ai shaloi e, Madu Yesu a ahtik labau hte Yesu Hkristu shangai wa ai lam ni hpe na la lu ga ai. Shiga madat nu wa ni e, npawt shahprit mara n kap ai Chyoi pra ai Maria a shangai nhtoi poi hta e, shi a kasha Karai Kasang rai nga ai Madu Yesu Hkristu a kaji gu ai aru arat ni a labau mying jahpan ni hpe anhte na la lu saga ai. Dai ahkying aten ni hta Yuda masha ni a kaji gu ai mying jahpan hta e, shi numsha marai manga a mying lawm taw nga ai gaw, grai nan laklai taw nga ai rai nga sai. Dai ni kaw nna, Tama, Rahab, Bathsheba ngu ai num ni gaw labau n tsawm nga ma ai. Ndai Yuda masha ni a labau hta e, shadang lasha langai mi a sari sadang gaw, kawa kaw nna sa wa ai rai nna, amyu 10 sha langai mi a matu gaw, shi shangai ai lasha kaw nna lu ai rai nga ai lam labau hta ka da nga ai. Shing rai, Kawa Karai Kasang a kashu kasha ni rai nga ga ai anhte ni mung, Nu Maria a matu hpa lam ni bai lu galaw ya na kun? Ya dai ni Nu Maria shangai poi nhtoi shani hta e, anhte nang ngai yawng mung mahtai tam let kaja dik ai shangai nhtoi masat kumhpa jaw nga ga law.